Azul merra fell-awen, kenwi d kunemti ara d-iwalin tadwilt-agi di rebɛa n tekwatin n ddunit, d Yennayer ameggaz, Yennayer amerbuḥ, d win ara d-iglun s waṭas n lfuruḥ. Ur nezmir ara ad d-nemmeslay ɣef Yennayer neɣ ɣef teqbaylit neɣ ɣef tmaziɣt mebla ma nebder-d icennayen-nneɣ, d widak akk d-yefkan afud i teqbaylit, ama d imyura, ama d imusnawen, ama d icennayen, yal yiwen s tama-s, d acu-t wafud i d-yefka i tmaziɣt. Anwa ur nessin ara Ɛli Ideflawen? Ata yid-neɣ ass-agi s yiseɣ d ameqqran, s lferḥ d ameqqran, yerza-d ar ɣur-neɣ ar dagi. Azul fell-ak, a Dda Ɛli. Azul fell-am, azul fell-awen i merra. Ass-agi yewwi-d ubrid ar Iwaquren. Donc, acu ara d-iniɣ? Awal-ik ɣef Yennayer di tazwara. D yiwet ssebba isi ara d-nemmeslay ciṭuḥ, ama ɣef Yennayer, ama ɣef teqbaylit, ama ɣef ccna. Yennayer di tazwara, aseggas ameggaz i merra. Ass-agi i d ass amenzu useggas-nneɣ. D yiwet lɛada i d-iqqimen, mačči kan di tmurt n Leqbayel i tella, xeddmen-tt di Lmerruk, xeddmen-tt Tmazɣa s umata. S umata. Donc, tagi teqqim-d d lɛada, wa yettaǧǧa-tt-id i wa. Ayen yeɛnan ccna, aṭas i ixedmen ɣef teqbaylit, neɣ ɣef tmurt n Lezzayer i merra, ɣef tugdut, ɣef wayen akk yessutur umdan, aṭas i ixedmen si zik. Zemreɣ ad d-adreɣ imezwura-nneɣ maḍi, ama d Sliman Ɛazem, ama d Ccix Aḥeddad, ama d, donc, mazal-itt, wa yettaǧǧa-tt-id i wa. Tagi daɣen d yiwet temsalt i yesɛan azal meqqer, yesɛa lmeɛna. Xaṭer ma yella, bon, taqbaylit en général, neɣ tamaziɣt, mačči kan di ccna i tella, neɣ am akken i d-tenniḍ, neɣ di tqendurt n Leqbayel, neɣ di tzeɣwa, neɣ di seksu. Aṭas n temsal i yellan deg-s. D acu? Mkul yiwen ad yexdem ayen i yezmer, ayen yessen. Win yessen ad yexdem, tameṭṭut i yessnen ad texdem taqendurt n Leqbayel imeɛnen, ad tt-texdem. Ad tt-texdem. Win yessnen ad yebnu tizeɣwa n tmurt n zik, d'ailleurs, ad ttruḥunt, c'est dommage, ad tt-ixdem. Et puis, ilaq dderya-nneɣ ara d-yekren, ur ilaq ara mkul lǧil, chaque génération, ad s-truḥ yiwet n tama. Xaṭer ma yella akka, ma yella mkul lǧil ad s-truḥ yiwet n tama neɣ snat, ad d-yas lweqt, kullec ad iruḥ. D tidet. Ataya meḥsub i wacu nettweṣṣi, neqqar-d ayen nessen ɣef lecɣal-agi, i wakken akk ayen yeɛnan ama tamurt n Leqbayel neɣ Tamazɣa s umata, ur ilaq ara ad iruḥ, awfan d lebɣi, wa ad tt-id-yeǧǧ i wa. Akka, tanemmirt, d awalen s wazal-nsen, a Dda Ɛli, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Akka, nuḥwaǧ taqbaylit yecban tagi ad tt-nsel seg yimi n icennayen-nneɣ imeqqranen, widak nettɛuzzu, widak d-ittawin akka, ttaken-d afus d wafud i teqbaylit akked tmaziɣt. Awal-ik n taggara ilmend n useggas amaynut, nekk ad sen-iniɣ ǧǧet-as abrid ad iɛeddi. D acu ad sen-tiniḍ a Dda Ɛli? D ayagi kan i nezmer ad d-nini. Ǧǧet abrid ad nɛeddi. D aya. Ǧǧet abrid ad iɛeddi, myal yiwen ixeddmen s tezdeg i teqbaylit d tmaziɣt. Nniɣ-d d lawan, ilaq ad neǧǧet widak ixeddmen s tezdeg ad ɛeddin. Awal yeǧǧa-t-id Dda Ɛli, ǧǧet abrid ad nɛeddi. Ma yella teɛǧeb-awen tvidyut n wass-agi, ur ttɣullut ara, tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, tezzuzrem-tt i wakken ad yebɛezzeq wawal amaziɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Ǧǧiɣ-ken di sser d liser. Ar tufat, ma yebɣa uḥnin, aseggas ameggaz 2972.